namamukela ka Alco the Composer ise channel loko ri ka mi nga zami subscribe ni kombela leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi xikongomelo xa video namuntlha ni ta va ni karhi ni mi rapela verse 1 ya risimu leri ni nga ri title ku humelela eka risimu leri a ni nga fambi ni ri 1 a ni famba na Luxara the golden voice. Okay, men lava kumelela ku xaniseka ni karhele hi vutoma ni tiphini swi ndlanga ku no va jele leswa kahla swi ni lavi vanhu va ni endla nsele loko ni vula ntiyiso vanhu va ri na swicele i ncini xi tsandzaka ku kota ku humelela hi ku vito ra wena hosi na ri huwelela mara kumelela do no fane ni endla yini loko wena u nga ni pfuni xana ni ta pfuneka kwini a ni tshama ni heta siku ni nga zangi ni ku khongela ni pfuni humelela ni ta wisa ku kombela loko u kala swa wena phela vanhu va ku tongela va ku endla xihlekiso va tlhela va ku kholela xihloku xe le mahlweni va ri xi dlayisa tolo leswo tshama la kombela vanhu dlina u va borha loko va ku vona va ku vita xikarhati va ku langwela timpahla va ku nyika switlakati. Ni khensa hinkwenu n'wina mi nga languta video leyi kusukisela emasunguleni ku fika emakumu. A hi hlanganeni ka video leyi landzelaka laha ni nga ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 2 ya rona risimu leri.